Muy buenos días, tardes o noches, mi gente. Un día más con este caso de diagnóstico. Un Dodge Caliber, no, Dodge Caliber es este. Dodge Caliber, no, me dieron mal el control de entrada. Disculpen, vamos a chequear este Mini Cooper. Este es un Mini Cooper año 2011 o 8, creo que es 2008. El problema que tiene es que no acelera. Entonces no acelera. Lo han andado de talleres en talleres, lo han revisado un montón de gente y no le pueden hallar. Ya le hicieron de todo, le cambiaron bujía, le cambiaron cuerpo de aceleración, un montón de cosas. Entonces vamos a revisar qué es lo que está pasando con este vehículo. Vamos a poner el escáner, lo escaneo y les aviso. Ok, mi gente, vamos a escanearlo. Vamos a ver qué nos da. Tenemos códigos de falla, no tenemos check engine. Enciende este carro. Ahí está. Sí enciende, pero miren, no acelera. Ahí lo tengo a fondo. Ya tiró el check engine. Ya tiró el check engine acá. No acelera. Ok, vamos a revisar. Nos tomamos un cafecito mientras lee eso. Un cafecito. Un saludo a mi amigo que nos mandó este vasito Tayopi. Recuerden, lo mejor en carros diésel, los mejores repuestos carros diésel. También se pueden contactar con nosotros para comprar cualquier repuesto de carro diésel o directamente con ellos, que es lo mismo. Códigos, vamos a ver qué códigos tiene. Ok, Catalytic Converter, no me interesa. Más Airflow Sensor Signal, sí me interesa. Sí me interesa. DME Internal Foul, ese código es el más preocupante. Internal Foul. Intake Air Temperature Sensor no me interesa. Coolant Temperature Sensor no me interesa. Temperatura ambiente no me interesa. Pressure Sensor, el de temperatura ambiente, y la señal de velocidad. Speed Signal sí me interesa si el carro caminara y después no acelerara, pero no, el carro simplemente deja de acelerar. Ok, vamos a guardar esto para salvar this data. Vamos a guardarlo. Mini Cooper, lo salvamos. Vamos a borrar porque quiero saber qué tanto de esto es hecho, porque recuerden que viene de otro taller, viene trasteado. Quiero saber qué es lo que estuvieron desconectando, qué es lo que estuvieron haciendo. Vamos a borrar. Ok, no hay códigos. Ok, si no hay código, ¿qué es lo que está pasando? No hay códigos y acelera el carro. No hay códigos y acelera el carro. Ajá, ahí está fallando. Ahí ya está fallando el carro. Si acelera bien. Ahí está acelerando bien. Quiere decir que hay un problema. El pedal está respondiendo bien. Voy a pasarlos aquí. A ver. Ahí. Al 100%. Acelera bien. El pedal del freno operando. Está bien. El voltaje está bien. No es problema de aceleración ni del pedal. Sí me preocupa ese misfire
Lo raro, ahí está el misfire. ¿Lo ven cómo tiembla? Ahí está el misfire. Vamos a ver si aquí en el cafecito se puede observar la temblazón. Vamos a ver. ¿Sí ven? Eso que le hace así, ahorita está quieto. Ahí empezó a fallar otra vez. Ahí está fallando muchísimo. Eso me preocupa. Vamos a ver código. Ya tiene que haber un código. No hay código. Recuerdan. Ok, vamos a apagar. Vamos a volver a encender. Sí, el carro falla mucho y no hay códigos. Vamos a poner el aire. Miren las revoluciones. ¿Ven cómo le hace? Está fallando muchísimo. Ok, no hay códigos, está mal eso. El check engine no enciende, pero el carro acelera bien ya. No le hemos tocado nada. Tal vez las personas que lo habían revisado no tenían un escáner que borrara códigos. No quiere decir que ya el carro ya está. Solo que tenemos que irlo a probar otra vez, sacarlo y probar a ver qué pasa. Nosotros tenemos una persona que cuando el cliente viene le va a hacer un test drive o una prueba de manejo junto con el cliente. Este carro vino en grúa, obviamente se probó todo y pues no aceleraba. Entonces ahorita que ya borramos código, vamos a volver a ir a probarlo. Sacar este muñeco para ver cuál es el problema que presenta. Vamos a ver cuál es el problemita de este carrito. Pues ahí responde bien. Ya llamé al cliente y me dice de que sí, que en efecto el carro a veces responde, pero siempre le vuelve a pegar la misma falla. Y ahí está fallando mucho el carro. Tiene un misfire grande. Lo que me preocupa fue el primer código que les mostré, que decía que la fault DME, o sea, falla en la computadora del motor. Esa falla yo ya me he topado en BMW. Ahí ya no acelera, ahí ya no está acelerando. Sí, ahí ya no estaba acelerando. Ok, esa falla ya me he topado yo en BMWs. Y el carro pasa esto. Anda, miren qué belleza. El carro se le da fallas en el motor, da misfire, da problemas de motor, no acelera, incluso a veces se bloquea la computadora, no enciende y no hay solución más que cambiar la computadora. Miren, ahí ya no quiere. Y si ustedes ven el carro me está dando muchísimos problemas y no detecta ningún fallo. Entonces vamos a esperar que el carro vuelva a dar otro problema, otro misfire,
o que la computadora detecte problemas. El problema en este BM, en este Mini Cooper, es lo mismo, BMW y Mini Cooper es el mismo carro, es de que a veces tú lo puedes andar 5 o 10 minutos y no va a presentar ninguna falla cuando tienen ese problema. Entonces vamos a dejarlo quieto un ratito, lo vamos a ir a probar dentro de una media hora, una hora. Vamos a avanzar en otros carros y luego lo salimos a probar otra vez para confirmar de que no haya ningún código en la computadora, porque aquí hay algo mal, pues, porque el carro está fallando muchísimo, muchísimo, y si ustedes ven, no código de falla. Entonces algo ahí no me gusta. Vamos a tener problemas y vamos a dejar esto quieto un ratito. Lo probamos dentro de una hora, una media hora, y les cuento. Bueno, ya pasó un día y la verdad que no nos quedó tiempo de ir a probar este carro después de que hicimos el borrado de códigos. Ok, desde el momento que arranco, pues sí se siente el fallón, se siente que el carro está fallando, se siente que no está algo bien ahí. Vamos a leer códigos otra vez, vamos a leer códigos, pero sí, ya estoy sintiendo otra vez el mismo fallo que sentíamos antes, y que cuesta que acelere. Ahorita llevo el pedal a fondo, miren, podrán ver, llevo el pedal a fondo y aún el carro no responde bien. El aire no sirve, o sea, sí está tirando aire pero no está enfriando. Ok, diagnosis, nos vamos a ir directo a la computadora de motor, porque ahí es donde me generaban los problemas más grandes. Vamos a confirmar. Espero que no sea lo que yo creo. Sí. Ok, para que vean de que sí, yo ya tenía mis sospechas, pero si ustedes pueden ver acá, pues dice internal fault, o sea, me dice que la computadora de motor tiene una falla interna. Esa falla interna me indica de que la computadora está detectando que en ella no anda algo bien. Ahora bien, ¿qué es lo que pasa? Con esto yo ya tengo suficiente como para decir, sí, hay que cambiar la computadora de motor. Es una computadora de motor que es bastante cara, bastante elevado el costo. Entonces entra en mi duda decir, ok, ya puedo echarle la culpa a la computadora o condenar la computadora y decir la computadora no sirve. Aunque el escáner me lo está diciendo claramente, no puedo decir sí. Ese es el problema, porque ¿qué pasa si yo hago gastar al cliente de por gusto? Yo le hago comprar esa computadora, una computadora bastante cara, y no es eso. Entonces voy a hacer unas pruebas. A mí me gusta cuando hago esto, pues revisar tierras, corrientes. Si hay algo malo ahí, pues se los muestro. Voy a revisar las tierras, las corrientes, todo lo de los pinouts de la computadora de motor, y luego la voy a banquear. En el banco de banquear significa sacar la computadora y conectarla en mi escritorio fuera del carro para descartar un error de cableado
interno del vehículo. Si yo la conecto en mi escritorio y me sigue dando el mismo problema, pues yo puedo asegurar, pues digamos que un 90% que es la computadora, porque aunque yo deseara, aunque yo quisiera poder dar el 1000%, el 100% de confirmar que es la computadora lo malo, pues no siempre se puede, porque siempre existe el error humano, pero tratamos de minimizar el error humano lo menor posible. Así que voy a hacer eso. Si, como les digo, si veo yo que hay algo importante ahí, pues lo voy a hacer, lo voy a mostrar en el video. También la voy a reflashar, o sea, voy a quitar el software que tiene, la voy a borrar y le voy a volver a meter el mismo software original de ella, descargado desde agencia, y voy a probar el vehículo. Si mejora, pues se los dejo acá. Si no, pues igual les voy a mostrar cómo vamos a hacer la reparación de este carro. Bueno, ya tenemos aquí lo que es listo y desarmado lo que son las piñas de los inyectores o los conectores de la computadora. Y pues como ustedes pudieron ver, el carro se seguía teniendo problemas en lo que son misfire, aceleramiento y todo. Pero nosotros no podemos condenar a una computadora solo porque el escáner nos diga que hay un problema interno en la ECU, porque eso nos puede, la falta de una corriente, la falta de una tierra o un negativo nos puede generar ese mismo fallo. Entonces lo que yo hago en estos casos es probar tierras y corrientes directos a la computadora para confirmar de que todas están llegando bien y que no es una falla externa o interna en el vehículo, sino que es una falla que se deba directamente a la computadora. Ok, yo les voy a dejar el manual, perdón, el diagrama. Yo lo voy a revisar acá, porque yo ya me las sé de memoria, cuáles son las que tienen que tener tierras y corrientes. En este caso aquí tienen que haber 12 voltios. En este no hay nada. Sí, no hay nada. En este tiene que haber tierra, ahí está la tierra. En este tiene que haber tierra también, y a veces en este hay tierra, en algunos Mini Cooper hay, en otros no. En este caso no hay. Aparte de estas son las más importantes, pero aparte tiene que haber una una aquí y otra aquí, son corrientes. Permítanme, aquí tengo un pin para meterlo acá sin dañarlo. Es en este, hay corriente, y el otro es este, si no me equivoco. Y si ustedes ven, pues tenemos todas las tierras, todas las corrientes en este carrito. ¿Qué significa eso? Aún ahora yo puedo decir que la computadora es el problema del carro. Pues no, aún todavía no puedo condenar esa computadora, a pesar de todas las pruebas que le hemos hecho. Vamos a reflasharla ahorita. Ya después de haber hecho eso, le voy a hacer un reflasheo. Voy a sacar la computadora de ahí, la voy a poner en mi escritorio, la voy a hacer un reflasheo. Igual después del reflasheo la voy a probar, y si aún así no funciona, pues entonces ahí sí, bueno, nos va a tocar que comprar esa computadora, pedirla a Estados Unidos, porque obviamente en Honduras no se encuentra. Y pues vamos a hacer eso. Voy a sacar la computadora y les muestro qué pasa. Ok, como podemos ver, en esta parte ya tengo banqueada la computadora. Ya la tengo con el escáner donde la estoy flashando. Le estoy poniendo el software nuevo
nuevamente, pero aún así luego probamos la computadora y si ustedes ven me vuelve a dar el mismo código. Bueno, ya como podrán haber visto, ya tenemos confirmado, ya pues ya le hice un reflasheo a esta computadora, se lo hice con el IM608. También la puse en banco me tiró también el código de internal file. La flashamos para tratar de recuperarla y no hacer gastar al cliente, pero fue completamente imposible. Les voy a dejar las imágenes para que ustedes vean las fotos de que aún después lo salimos a probar y siguió tirando el mismo código. Entonces vamos a hacer este pedido. Vamos a pedir Estados Unidos y vamos a poner este código de aquí: 0261 S04 364. Ok, aquí nos aparecen unas y vamos a ver esta y esta. Vamos a confirmar de que sea el mismo código. 02 261 S04 364. Ok, cuesta $367 y esta es la que necesitamos. La comparamos toda y ok, sí, esta vamos a comprar esta computadora y les aviso. Y esta es la magia de ser youtuber. Tenemos inmediatamente los paquetes. Vamos a abrirlo completamente, a ver si nos mandaron lo que queríamos. Ok, y la voy a arruinar. Y aquí la tenemos, mi gente. Ya tenemos en nuestro poder la computadora de el Mini Cooper. Como ustedes pueden ver, es el mismo número de parte. Y vamos a programar esta computadora para ir a probar ese carrito. Ok, mi gente, ya estamos en el banco de pruebas. Ya tenemos conectada la computadora. Aquí tenemos el diagrama de cómo va conectada para hacer la lectura. Allá está el carrito. Aquí tenemos la computadora. Vamos a leerla para... Esto es lo que tanto miedo le tiene todo mundo y que dicen que no se puede en BM, que no se puede en Mini Cooper, que es imposible hacer esto, que es imposible cambiar computadoras. Nada es imposible, mi gente. Nada es imposible en los carros. Si un hombre los hizo, un hombre los puede arreglar. Solo hay que tener una capacitación, buena capacitación, tener sus diplomas, tener sus estudios en eso. Otra, tener la herramienta. La herramienta es muy cara, muy cara en estos casos. Las licencias son muy extremadamente caras también. Entonces eso es lo único que hay que hacer. Bueno, aquí ya tenemos ya tenemos conectada. Le vamos a dar ID, leemos, ya tenemos codificada. Si ustedes ven ahí, tuvimos que hacer una micro soldadura para poder leerla, porque si no, no hay manera. Tiene una protección. Ya encendió la computadora. Ya por lo menos ya tenemos lo que es comunicación en la computadora. Ya leyó lo que es la lectura del micro, el EPROM. Ya tenemos aquí lo que es la información de la computadora, todo lo que lleva. Vamos a leerla completa acá.
Y vamos, esto es bastante tardado. Aquí ven ustedes que esto lo hace rápido, pero ya luego de aquí hay que esperarse como unos 20 minutos por cada lectura. Entonces vamos a cortar acá y cuando terminemos les enseño lo demás. Ok, mi gente, ya se terminó la escritura, ya terminamos la configuración. Pues aquí ya cerramos esto. Cerramos esto, conexión terminada. Vamos a desconectar esto, vamos a desconectar esto. Vamos a quitarle la soldadura, perdonen el desorden. La soldadura de acá. Y vamos a probar este carrito. Este es, como podrán acordarse, esta es la vieja, la original, y esta es la que pedimos nueva. Entonces vamos a conectarla ya para, vamos a ver, ahí está, ahí está. Y listo. En teoría este carro debería encender porque las dos computadoras son clonadas, son la misma computadora. Y listo. Ya el carro encendió con su computadora clonada. La verdad que ya no le siento el fallón, ya no le siento el misfire. Se siente muy diferente el carro. Lo siento mucho más estable. Mucho más estable de cómo lo trajeron. Ya se queda. Ajá, miren. El aire ya funciona. El aire no funcionaba. Sí, el aire acondicionado no funcionaba. Ahí está funcionando ya. Está funcionando bien. Tenemos siempre luz tenemos este de servicio, pero creo que esa luz es normal hasta que no reparemos, creo que la bolsa, si no me equivoco. Se siente súper diferente el carro. Ahora ya no está con el fallón. Eso me gusta. Definitivamente el carro está mucho mejor. Con la computadora está mucho mejor. Si ustedes ven, esto no es a lo loco, no es que no voy a decir que es computadora. Nosotros hicimos un proceso, revisamos tierra, revisamos corrientes, intentamos flashar la computadora, intentamos recuperarla, intentamos hacerle una corrección directo con el programa de agencia, y no definitivamente no funcionó. Entonces la única opción fue cambiar computadora, y no es tan difícil como la gente piensa, no es tan imposible como la gente suele decir, o como la gente dice, que ese carro no lo toco, me da miedo. Pues cuando tienes un conocimiento y cuando tienes las herramientas, pienso yo que es lo mismo. Yo les soy bastante sincero, yo prefiero 1000 veces revisar un Mini Cooper o un BMW antes de revisar un Toyota, porque la verdad es los diagramas, los conectores, todo está mucho mejor explicado que el de un Toyota. Los Toyota nos toca andar adivinando ahí, nos toca andar comparando uno con otro, porque los diagramas son muy pobres, son muy incorrectos, pues sería la palabra, pienso yo.
demasiado problema con esos Toyotas. Si ven, ya en esta computadora ya tenemos un código de falla. Ya tenemos un código de falla y apenas la estamos encendiendo. Vamos a ver qué es. Coolant Temperature Sensor. Imagínense, este código sí ya lo teníamos con el otro. Vamos a ver acá. Temperatura de motor. Yo creo que estos carros, si no me equivoco, no traen temperatura de motor en físico. Toca que revisar los internos. Uy, sí, pero bueno, vamos a poner bien esa computadora. Vamos a irlo a probar. Vamos a tenerlo en uso unos 3 días y a ver qué tal que nos sale. Ok, mi gente, aquí andamos en el Mini Cooper. Ya, miren, el carro se siente súper diferente. Tiene mucho más levantón, mucho más potencia. Ya no hace los misfire. Exagerado. Tiene ahora sí siento yo que es un BM, pues, esta cosa. Vamos a ponerlo en cambio manual. Vamos a ver. Sí. Lo que más me gusta, que yo pensé que iba a ser otro problema, era el misfire. Ese misfire que bajaba, subía, eso no me gustaba, pero la verdad no me había pasado cuando un problema de este tipo. El misfire siempre era otro problema aparte, bujías, bobinas, coils, y pues no,